saying check-in page here. Going to Renew to eat some fish or something like that. I thought we were going to get a break today, but it doesn't look like it. I blame it on Billy. Where is Billy? So anyway, got a lot of stuff going on. Gonna eat a nice Thai dinner tonight too, right? Ought to be a relaxing evening, huh? The fun never stops, huh? Mất quên nè, làmไปเด้อ ไปนู่นแดงน้ำไปมาเด้อI'm still eating. You aren't hungry, were you, Billy? Huh? Hungry? I did, you know. I hate it. We're at a place here called Noi. Is tiger. Noi is small tiger. We're at a small tiger. That's cool. Probably still runs. Oh, we've eaten here before. I want to see this truck here. This is pretty cool looking. Almost looks like a Suburban. Needs a little bit of work, huh? Diesel. So, diesel.ไม่ตายอะไรนะครับอะไรนะครับอ๋อโอเคชอบอ๋อโอเคเก่งมากทีวีหน่อยเก๋าแล้ว Oh, look at all of that. It's cool. Wow. ดีมาก Hello สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับไม่สบายไม่สบายครับไม่สบายอ๋อขอโทษ That is cool. Still has the sticker. Wow. Look at that.
ไปนโมตัสสะนโมตัสสะกันฮอดแล้วกับบันนี้รถบันว่า10กว่าชั่วโมงรถเยอะถอยจักๆนั่นนี่นะ ไปกินปลาอยู่เลยโน่ มากินปลาเลยนู ปลาจุ่มอยู่เลยโน่ เด็กสุกเลยได้นี่ ปฏิภาณให้กวางไปแล้วบอกกินปลา สิพายากวงมาเราบอกกินปลาเลี้ยง ก็บางแค่นวะ ไม่ขาวร้อนๆอร่อยจักกี้ ไปแล้วปิดแล้ว เอากินกับดักแต่บ่า เอามาดูแดง ปิดแล้วเด้อนี่ นั่นไม่แหละตัวเบลเลอร์เลยเนาะจุ๊บจังอันนี้อร่อยอันนี้ยำมะม่วงนั่นแหละอร่อยยำมะม่วง มะม่วงอร่อย อร่อยเอง It's so good. เขาเรียกตัว เอาเรียก Too much food. Too much. ปลานี่เขาเรียกข้างล่าง มีอยู่เลี้ยงอยู่ นี่อยู่กับบอก เลี้ยงปลาก็ต้องมีวิธี น้ำแข็งเนี่ยเด้อ เอาไปอะไรมาไปตอนมา All right, 1,150 baht. That's so cheap. มันบ่ได้เอาค่ะ And they're gonna take all that to Manthim, whoever else. Oh, for tonight. Yeah, we didn't drink that. บอกมาแล้วว่าเบียร์บ่ได้ Okay, we're back at Paul Sits for marathon eating. Sawadee Kap. Sabadi Mai Kap. ใหม่มึงได้ว่ะ All we've been doing is eating and eating. แดงผมเดินไปกระโมงอ่ะผมมาแล้ว Are you cold? Cold? Now, Mai? แกบ่ไปกับเพื่อน Yes. เราเนี่ยก็มากับเพื่อนที่กัน Got the air conditioner. หนาวไหมหรือแบบไหน ไม่เป็นไร เล่นไหมเปิดอยู่ปะ บ่พอดีอ่ะมาดีแล้ว เล่นไรวะเอา ยังเอาเก็บทองขี้2 ชิ้น โอ้ยวันนี้มีปลาส้มมา ต้นตุ่มเตรียมเนี่ย ปลาส้ม ทีมจะลองหมดใช่ปลาอ้าวต้นใหญ่ปลา อร่อย นะจะยืดแค่มี Awesome. หลังจากที่ผมไปรับรางวัล Bored right now. We're taking a walk down to just the river road. It's very windy right now. I have a gigantic sock on my phone, so hopefully there's no wind. But all we've been doing is eating and drinking. We've got to stop. We need a vacation from our vacation. Gonna go for a little walk. In a minute, I'm gonna tell you guys a little quick update of what's fixing to happen. So what did Bye night. Bye night. Huh? Japan. Hello. สวัสดีครับทำอะไร Oh, you making a house? Okay. Suit yacht. They're making a house out of sticks or what?
I think we're fixing to have a festival soon. I think people are getting prepared for that to stay here and sell. Yeah, always an adventure. Let's go say hi to my teacher. I haven't seen her since we left the คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับยก โอ้ข้าวเช้ามันเที่ยงแล้วรวมกันรวบยอดเลย โอเคไหมวันนี้โอเคสบายดี I got ดีลมแรงหนาวไหมไม่หนาว กำลังพอดี Thai word bye bye Thai word of the day huh what do you found a cat Thai word of the day now is cold now cold cool is yen yen is cool now is cold and ron is hot ron same thing ron mak very hot okay let's walk very cool except all the cars. So, got to take Billy to the airport tomorrow. We're going to go to Khon Kaen this weekend. Gonna bring the ladies. Gonna have a good time in Khon Kaen. Then we have Nok Noi coming here. And then we are going to go on another adventure. I'm not going to tell you exactly where right now because I'm not sure. But it's up north. So we are going to end up in Chiang Rai and Chiang Mai on our next road trip. I know everybody's been wanting to see that adventure. And we just tried to time it right where the weather was good. So we're going to go before the rainy season, and the temperature's good right now. So she's got to plan it, and yeah, it'll be fun. Anyway, guys, thanks for watching the videos. I'm not going to do a video today. Wait, I'm doing one right now. It won't be a video for tomorrow, so yeah. Thank you for watching. Thank you for all the awesome comments, all the New Year's wishes. And don't forget to click the like button, subscribe, and I'll see you guys on the next video. Goodbye. Beautiful day.